Баландар, сәлем, танысайық, е? Кәдеке, жігіт атыңғым? Адияр. Адияр. Айзере. Айзере. Айшутан. Угу. Алия. Я. Айзере. Айзере. Каусар. Каусар. Альтаир. Альтаир. Дидар. Өте қуаныштымын сендермен танысқаныма. Біз ән, тақпақ, өлең білеміз бе? Я. Естілмейді? Я. А, білеміз, я, Кәнеке. Онда кімнен бастаймыз, Кәнеке? Бірінші танысқан жігіттен бастасақ бола ма? Я. Ал, тыңдаймыз, мұқият тыңдаймыз, Кәне, бастай ғой. Ақбабаты анашым, күн сарайы анашым, ақкетегін баласы айналғай анашым. Бұл тақпақ не туралы? Ха? Жақсы, кім қандай өнер көрсетеді, балалар? Мен тақпақ. Тақпақ, Кәнеке жігіт, сенен бастайық, ала ғой. Я, сен айтасың, көзір жаным айтасың. Әдептілік әліппесі, атам менім әрқашам, кіші пейіл бол деген, ақыл сөзі санымда мақтанбауды жөн көрем. Атам менім әрқашам, мейірімді бол деген, ақыл сөзі санымда жас үлкенге жол берем. Ой, бәрекелді, тамаша. Қане қол соғы отырамыз, балалар. Ал, келе ғой, айта ғой. Сағындым әже өзімді, мейірімді, көзімді, ертегімді сағындым, қоным деген сөзімді. Сағындым әже сен үшін, дана оқтың кен үшін, құртмайымды сағындым, сақтап қойған мен үшін. Айналайын, сен әжең баласысың ба, Ботам, айта ғой. Микрофонды берші жігітке, сұрайын, жаным, Алия. Аха, айта ғой. Айу, айу, тосы, бетіңді зұсы, айналы қаласы, сәшінді тарасы. Ой, жаным, Ботам, рахмет. Атың кім? Айсултан. Айсултан. Қандай өнер көрсетесің, Айсултан? Айным айдаспанның біздің тудың бояуы, оны қалқасан да бекеліп қояды. Ол не туралы өлең оқыдың, Айсултан? Ту. Қазақстанның туы ма? Сен болашақта Қазақтың туын жоғарға көтертетін сондай атақты, абыройлы жігіт болып өсесің ба, Айсултан? Кім боласың өскенде? Әскер. Әскер адамы боласың, әскер, е? Неге оны таңдадың? Несі менің айтсаған әскер болу? Желді қолғау үшін. Желді, елді қорғайтын мінекей батыр жігіт өсіп келе жатыр, Айсултан, жарайсың. Ал, ботақандар, рахмет сендерге. Ауырмай өсе беріндер, көп тақпақ, өлең, ән жаттаңдар. Жарай ма? Келістік па? Ал, жақсы.